Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Beci social media mazé toltola de dahá zar kessú hotá loiyóre. Añáttuno kessú hók asé hísabe añáttuno hoó foredde dahá zar. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onora video re saiyóre hók adde nahókore forok goríyore aiyódde yíanot. Yar baade zaiyóre añí eçé kessú maincóre muhátek goijjúm. Tóile ar kessú maincóre ene icára bicára hoiyúm. Onoráttu fúinto yó gom laibó, añáttuno hoitó mone hoó banire. Te foila cúrur mazé agottún, yiántun goto háliya lóti kessú hóbor ókkol faidde Surotorore. Irup decór mazé ziín niki gúri gúri dhoóñr óiye, ar Irup decór mazé ziíne niki ham gorér buli hoiyóre Rohingya koumoré fana dorbodor gorí féler, ítarar babute kessú hotá hoiyúm. Zodi añárar koumottún zodi iínoré zodi osé bala zodi lagedde zodi óile, onora taráre loiyóre ham goríba, ar noóile taráre baikát goríba, muhajir kemottún, Arkanor bútorottún onora baikát goríyore social mediar mazé tará deké fán, duniyaiye fúne fán dahái diba. Tóile hon hotá, ekkán hotá, yiántun Thúnkinna, Kune Silinga, Lezauddinna, mane ziín niki dhoóñr dhoóñr lidar buli hoiyóre, nam loiyóre, Rohingya koumor muúntu barbar, barbar añára engori mana gorídde, taráre nuaibólla, tará toó aiyér. Éçe bútore ziín niki Arkanor bútore tái nofaré, Arkanor bútore, Arkanor mazé ítararé maribóu bóli, haçibóu bóli, ítararé zulúm goríbou bóli, ítara baár decót zaiyóre, dáiyoré ar gualomma ham gorér bóli hoór. Ziíne niki koumolla ham goríbou, iíne ar gualomma ham goré dé noó. Dhairek decór bútore láci tákiyoré índila gorí ham goré dé. Añí uggúa maincóre bicí sobút goijjílam, zibá niki Thúnkinna hoór, onora Goppór Cáfor fua buli hoór, añárar Busidongor. Ítare sobút goijjílam dé ekkán harone. 25 Ogostor mazé ziyán niki añárar maa bóinain baf báiyain ókkol dorbodor óiye, é thaimor mazé Bangladecót zaiyóre, keme keme zaiyóre, íte Rohingya koumor matát át bulaiyóre kessú sogór faní félail, yíanolla bóli taré ebsés goijjílam. Aziyar ziyán niki mamla soler, ehón ziyán niki mamla soler, yiántu yar age duiyán tinnán mamla soillé, tóile yar age mamla ziyán ziín niki soillé, iínor babute lóti za aiyí, video ekkána gorí lamba óileyo onora fúnibolla kucíc goríba. Ót faiba hók adde nahókore. Foóila cúrur mazé Kuni Silinga, e Thúnkinna hoódde íte, Rezauddinna hoódde íte, Lezaiyari. Iíne foóila cúrur mazé Bangladecór hókumot loiyóre, fannár goríyoré, ítara zero pointoré hótom goijjé. Koumor bálai gorédde, koumor ham gorédde. Zero pointor mazé ziín niki Rohingya koumor cómbot accíl, e óite kiyamot foijjonto Kuni Silinga tará, Lezauddinna tará, Thúnkinna tará, ítara 14 fissán hándan thíyaiyé. Endilla ek zorabor cómbotín zurai di no faittó Rohingya koumoré. Endilla cómbot Bangladecór hókumotoré átot loi tarár bóinor nákain RSO ókkolóre átot loi zero point hótom goijjé. Foóila cúrut ítara koumor ham gorédde. Manúic iíne. Yár baade zaiyóre, yár baade zaiyóre ehón ítara Lezauddinna, Túnkinna, Kuni Sílingga, iíne abbar Bangladecór mazé sófor ói Mog bagir dhoóñr dhoóñr lidar ókkol loi, Mog bagir Túmaninga taráre loi, RSOr zimmadar ókkol loi milaiyóre Lama Ali Hodom mazé zaiyóre mitin gorí taráre Mog bagire gosái diyé. Bangladecór muhájer kempottú manúic dóri dóri hotodin diyé dé onorá deikkó. Ziín diyé iín ar wafes zai no fare, mari félaiyé beggún. Hondhar bari mari, fóñçar bari mari, éngori éngori mari félaiyé dé onorá beggúne deikkó Rohingya koume. Onoráttu zodi dilor mazé zodi ek zorabor zodi gairot no táke, onorá iín forai félailé forai félaiba dé. Onoráttu zodi gairot tákile, itaráre baikat goríyore tuáñrattún, Bangladecór muhájer kempottún, Arkanor bútottún baikat gorí aá foribó. Éngori éngori mari féli baade gosái dil din, RSOr bútore yó ódode buzí fare dé manúic asé dé tolla. Ehón zehón ítarar ham zehón no gorér, e Túnkinna tará, Lezaiya tará, Kuni Sílingga tará, ehón ki cúru goijjé? RSO óite dóri zedún niki Rohingya koumor bútore hátiyar dóijje, iín beggúnore ítara bóle gín goré. E tuáñra ki cénle? Tuáñra hon? Eé? Tuáñra gín goríyore ki gorí faribá? Ar fosón goríyore ki gorí faribá? Tuáñrar fosóno no lager, tuáñrar gíno no lager. Rohingya koumor muúntu ek fúça uddúa gal no baijjé yó Irup decót tákiyore. Éçe dhoóñr dhoóñr Kiristan ókkolór giya aní dheñrusa ókkol, tuáñrar beçiyaindór giya amá do. Ek fúça uddúa gal no sossoraiyó, gal sossoraibá hoói faro né? Tuáñra siyasot buzó né? E goru sudar fuain ókkol. Eé? Tuáñrare hone banaiyé dé? Lidar, koumor murubbi hone banaiyé dé? Eé? E Túnkinna, Lezaiya, Kuni Sílingga. Tuáñra loiyóre Rohingya koum loi bas ainlé. Eé? Tuáñra loi Rohingya koum loiyóre bas ainlé. Tuáñra ki céñt? Rohingya koumor ki céñt tuáñra? Eé? Héñçar fuain ókkol, Rohingya koumor hátiyar dóijje din tuáñrar keén dé? Tuáñrare hone banaiyé? Ziín niki Rohingya koumor hátiyar dóijje, iín Rohingya koume banaiyé dé. Honíkiye banaiyé dé no. Matá tuli urai félaibó. Matá tuli urai félaibó. Turar endila munafek ókkolór. Mogor ín ahaiththa dé gom lage dé né? Lamba asé dé. Eé? Rohingya koumor ín de haçi félaiyé, matá ekkana gorí. Yían baçi ói giyé dé né? Ei, nalayekor fuain ókkol. Turar ma bafe, turar ma baf hondila gorí gúngi, tuáñrare zonom diyé dé. Eé? Zonom thík sára maincór fuain. Nalayekor fuain ókkol, goddar kúalot dé né, Rohingya koumor muúntu goddarai goillé, ki óibo de yían zanon né? Ki óibo de muúntu aiyér dé thaimor mazé? Eé? Matá tuli no rakíbo de tuli. Tura ki céñt? Tura e decór mazé nisi niti óiye bóli, giyani eçé nuaibá de yían ola né? Gerabidi goródde, Rohingya koumolla ek fúça uddúa abas no diba. Tuáñrar honó soinyar ham ín no laibo Rohingya koumottún. Tura ki? Tura loiyóre Rohingya koum loi kiré uçáin? Eé? E Kuni Sílingga, Túnkinna, tuáñra loiyóre Rohingya koum loi ki? Turar maaré dila né Rohingya koumoré? Náki tuárar boin dila? Turar boin adde tuárar maa diyó de Mogoré na? Mogoré diyó de, Mogolla, Mogoré goró goi na? Ziyán gorá foré yían. Turar maaré duk fai dile Moge diyé, turar boinoré duk fai dile Moge diyé. Rohingya koume honó duk fai diyé né? Rohingya koume afsús goijjé de Sudanor fuain ókkol. Eé? Tura ki? Eé? Hátiyar dóriya, hátiyar dóriya Rohingya koumor bútore asé de ín, Mone hoilé uggúa uggúa ducmoni ducmoni gorók. Ducmona ducmoni goríyore tóu dé turá nohóbi. Ruáingga koumolla ham goríbolla uiththé dé. Ruáingga koumottú hátiyar dóriya lagedde. Ruáingga koumottún hátiyar dóriya lagedde. E Ruáingga koumoré nosinédde tolla sináibolla. Turár baf ókkolé. Turá ki? Ki holom dóri zano dé? Ki siyasot zano dé? Eé? Mogoré fun lagai dila dé Arkanor mazé fóñçir bic giyói niki? Eé? Fóñçir bic giyói? Holate háiyo, eskulor mazé foijjó diya. Monot asé né? Mogor holate háiyo. Eskulor mazé ze thaimor mazé foijjíla, é thaimor mazé holate háiyo. Yían monot asé né? Kola hoó, gúca hoó aila. Eé? Nalayekor fuain ókkol, begairot maincór insán ókkol. Begairot maincór fuain ókkol. Añára yó eskulor hañsat giyí, añára hoi fari. Añáráre turár nan gúca mari nofaré, lati mari nofaré. Añára mariyóre endilla adáti táki giyói dé la, tuáñra añárár matár uottú kúddo dé. Anoile tuáñra, anoile tuáñra zibonor mazé engori thuçalat dóri éçe Irup decór mazé ditam. Turá ki ceñth hoiyóre? Turáttu Ruáingga koumor gairot asé né? Ruáingga koumoré engori maijjé dé, fura diyé dé, haitthé dé. Ruáingga koumor maiyafuaindóre aijjó foijjonto zena gorédde. Eé, turáttu gairot asé né? Eé? Ruáingga koumor gín kiyólla Moge yus gorí faribó? Mogottún yus goríbolla tuáñrattú zodi dito mone hoilé, tuáñrar maaré, tuáñrar bóinoré dogói, tuáñrar egana guccí dogói. Hóbordar, Ruáingga koumolla, Ruáingga koumor honó hotá turá nohóbi. Yían tuáñráre warning gorá zar. Tuáñra loiyóre Ruáingga koum loi ki? Kiyólla hoiyó dé tuáñra? Tuáñrattú keén incá lage? Ruáingga koumoré tobáiye borbadi goríbou, Ruáingga koumolla ham nogoríbou, turá kicá zanódde? Eé? Ya Mogoré dedde tola né? Ei, yián ekkán hotá mone rakíbi, Ruáingga koum zetodin niki duniyaittú hótom ói nozagói, etodin foijjonto Arkanor zobinor mazé Mogor bis uddá noraibó. Mogor bis. Turár baf ókkolor bis uddá Arkanor mazé táito nodibó. Yián ekkán tuáñráre aññí icára diddi. Mogor bis uddá Arkanor zominor mazé táito nodibó. Ruáingga koumor uggúa bis dán táile. Aga Allah baade Rosul. Yián hotá yián mone rakíbi. Mogor turáttun, turá honó halotot Irup decóttu Arkanor mazé théng nodiba. Arkanor mazé théng dile hóbor asé dé turár. Zedún niki sossora baiyó gal, sossoraiyó, elómdar kualaiyóre, turár endilla elómdar ókkolóre Arkanor zobinor mazé ki goríbo de yián turá dekíba. Mogor fúañti fúañti. Hotá buzí faijjó né? Ettór mazé luça loiyóre noduijjó. Dhoóñr manúic kualaibólla, president bonibólla, muntiri bonibólla, ettór mazé, ó, añára ham goijjí, Ruáingga koumolla, hátiyar dóijje de ítaralla, azadi saibólla añára ham goijjí, ettór mazé gal sossorailé, hoi faribá deri kessú. Ruáingga koume ki goré de yián? Dúlonor fuaindór dua kualor zura sai saiyóre maribó turáre lati. Iín beggún ekkán ekkán rekod tái zaiboi. Hotá buijjó né? Hóbordar, turá noó ude fec kúli zano de. Ruáingga koumor dúlonor fuain diyó, fec uggúa kúli fare. Ehón fec kúliyóre turá ki lekór de? Turá ki lekór de? Turár baf ókkolor fonná iín loi. Mogor fonná iín kiyólla ceñalla laadde añárattún? Eé? Turár baf ókkolore dahódde néki? Añára endilla hoóira bazan. Eén hoódde né? Turár baf ókkolore dahógoi. Ruáingga koumoré hóbordar. Ek fúçar dua nomiyaibá. Yián tuáñráre mana gorí dir. Acá gorí de báiyain, kessú hotá zodi gorom sorot óileyo, onorá maf gorí diyo, aññí onoráttu ar zúr gorí maf sai. Allar waste. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya onoráre. Ar endilla noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé Añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.